Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Ya kedika bampangi na munu, bubu yayi beto ke kilumbu ya vendredi, le 14 juin 2024. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central ke zingilaka na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda au Cunene tii na Afrique du Sud. Beno me bakama na commune ya Matadi, commune ya Mvuzu, commune ya Nzanza, ebosi na bas-fleuve nyonso na Boma na Muanda, ebosi na Cataractes de Mpozo, Mpalabala, Matadi kwandi tii kuna na Kasangulu. Bosi kuna bampangi na munu na 10 secteur na Luozi, tii kuna na Nkamba pesa papa Mfumu ya Nlongo, mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi. Nkokila ya mbote na beno nyonso, me kwiza kaka kutangila beno bansangu ya mafwa. Mpamba mu mpamba buvovele mpovi. Muntu kia ndandu si kabaka mu bisalu bi kasalanga mu tia ntangu. Ntangu mu zinga, ntangu mu fwa. Bampangi na munu, beto kubama. Muntu na muntu ani ke na kilumbu na yandi ani ke kufwa. Ya wina mpangi na munu, kana nge me mona muninga na nge ani me fwila, kuseka ve. Mafwa bampangi na munu ya ke lutaka yinzo ve, ya ke dikelemba. Bubu yayi muninga me kudia, mbazi ya le vwanda tour na munu to kilumbu yina ya le vwanda tour na nge. Muntu na muntu mpangi na munu ani ke kufwa na circonstance na yandi. Ya wina na nyonso beto me vutula kaka matondo na Tata Nzambi, pe beto na kukabula kiadi kintwadi na bamabuta nyonso ba me fwila. Nsangu ya mpasi pe ya kiadi. Adieu la servante de l'Éternel. Mama Blanche Odia Kandolo Tunasi, bampangi na munu, kento ya l'homme de Dieu, Pasteur Marcelo Tunasi, ya église La Compassion. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba défunte mama Blanche Odia Kandolo Tunasi, la servante de l'Éternel, ani kufwaka kuna na Turquie. Kilumbu ya mercredi le 12 juin 2024, nzutu ya mvumbi ya me kuma déjà na Kinshasa. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu, pe ba condoléances na beto na bampangi nyonso ya église La Compassion, pe ba condoléances na beto na l'homme de Dieu, Pasteur Marcelo Tunasi. Nzambi muntu pesaka, Nzambi muntu me baka, na nyonso beto me vutula funda ya matondo. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Adieu Mamuke Nsibu, bampangi ya luzolo. Nanga manaka ya luziku na yandi bapesaka yawu déjà, beno fweti kuzaba bubu yayi kilumbu ya vendredi le 14 juin, na ola ya 19h30. Veillée mortuaire ya nsuka ke salama na église kimbanguiste paroisse Safari. Bampangi na munu kuna na mbanza Matadi. Pe na ola ya 20h30 minutes, prière d'ouverture. Pe beno fweti kuzaba kilumbu ya mbazi ke vwanda samedi le 15 juin 2024. Yawu nzutu ya mvumbi ya ke bima na morgue ya hôpital général ya Kinkanda. Mpe ba ke na kuzika yawu na cimetière ya Nsanda. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Mpangi Mamu Kinkela ke na kiadi ya kuzabisa na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, na kuzaba manaka ya luziku ya défunte Arlette Lelo Awa. Beno fweti kuzaba bampangi na munu, matanga ya nsuka ke salama bubu yayi kilumbu ya vendredi le 14 juin 2024 kuna na salle ya Mangudi, pembeni ya stade Lumumba na mbanza Matadi. Mpe kilumbu ya mbazi ke vwanda samedi le 15 juin, yawu ba ke kwenda kuzika nzutu ya mvumbi na cimetière ya Boko. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, famille Butila Nsavu ba ke na kiadi ya kuzabisa na bampangi nyonso lufwa ya mwana na bau, fillette zabanaka na nkumbu ya Isika Nsavu. Bampangi na munu, kufwaka depuis le 8 juin 2024. Veillée mortuaire ke salama bubu yayi, vendredi le 14 juin 2024, kuna na inzo na bau, bampangi na munu, na Mpozo, non loin ya CP Congo. Mpe kilumbu ya sabala ke vwanda mbazi, le 15 juin 2024, nzutu ya mvumbi ke bima na morgue ya hôpital général ya référence ya Kinkanda na mbanza Matadi, mpe na ola ya 10 heures ba ke kwenda kuzika nzutu ya mvumbi na cimetière ya Boko. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Adieu Charlène Tamishado. Luzayisu samu na bana ya Kisantu. Adieu Blaise Mizele, véritable mwana ya Kisantu ya quartier Nkandu. Bampangi na munu, nge communiqué me kumina, kulunda ya kaka samu na nge mosi ve, nge tinda bampangi ya nkaka ya kumina bau na nswalu nyonso. Adieu l'homme de Dieu, pasteur Léonard Baruti Kasongo Tabernacle, l'un des anciens de l'église de message du prophète Branham. Bampangi na munu, beno fweti kuzaba, ba pesaka déjà manaka ya luziku ya défunt pasteur Léonard Baruti Kasongo. Ba me tuba le 17 juin, bampangi na munu, ke vwanda lundi, nzutu ya mvumbi, bampangi na munu, ya ke kuma kuna na Kinshasa, ya ke katuka na Montréal, ya ke kuma na Kinshasa. Bampangi na munu, beno fweti kuzaba ba ke transférer yawu na église Tabernacle. Après, ya ke vwanda kuna na morgue ya Cinquantenaire. Kilumbu ya sabala ke vwanda le 22 juin, bampangi na munu, dernier hommage to exposition du corps na stade Tata Raphaël kuna na Kinshasa. Mpe veillée mortuaire ke salama kaka na mpimpa ya kilumbu yina. Mpe kilumbu ya dimanche ke vwanda le 23 juin 2024, bampangi na munu, funérailles officielles ke salama kuna kaka, bampangi na munu, na Kinshasa. Mpe ba ke kwenda kuzika nzutu ya mvumbi na mausolée de Nsele. Bampangi na munu, beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Adieu l'homme de Dieu, pasteur Léonard Baruti Kasongo. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, adieu mama Angèle Masevo. Bampangi na munu, binkunku. Beno fweti kuzaba, mpangi ya mfumu eto John Logive. Beno nyonso zabaka mama Angèle Masevo, binkunku ke diaka ya moyo ve, nzutu ya mvumbi ke na morgue ya Kinkanda. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Adieu papa Roger Mabanza ya Lucien. Beno nyonso zabaka papa Roger Mabanza ya Lucien, bampangi na munu, beno fweti kuzaba yandi ke diaka ya moyo ve. Ba me pesa déjà manaka ya luziku na yandi, bampangi na munu, beno fweti kuzaba kilumbu ya mardi ke vwanda le 17 juin 2024, bampangi na munu, veillée mortuaire ke salama kuna na Kinshasa, mpe kilumbu ya, s'il vous plaît, bampangi na munu, kilumbu ya mardi ke vwanda le 18 juin 2024 kuna na Kinshasa, ke vwanda mardi le 18 juin, bampangi na munu, nzutu ya mvumbi ke bima na morgue ya hôpital, ya ke bima kuna na, ba ke sala veillée mortuaire kuna na Kinshasa, bampangi na munu. Mpe kilumbu ya mercredi, bampangi na munu, yau nzutu ya défunt papa Roger Mabanza ya Lucien ba ke zika yau, bampangi na munu, kuna na Kinshasa. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, adieu Willy de Wilko Soda, bampangi na munu, beno fweti kuzaba ba pesaka déjà manaka ya luziku na yandi, bampangi na munu. Beno fweti kuzaba bubu yayi kilumbu ya vendredi le 14 juin 2024, bampangi na munu, yau nzutu ya mvumbi ba me zika yau na cimetière ya Melun Nord 2 kuna, kwaku na Paris, bampangi na munu. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, adieu Marlon Kibisidi, munkwikizi, bampangi na munu, ya dibundu ya Sebiko Matadi. Mpe véritable mwana ya commune ya Nzanza, bampangi na munu, beno fweti kuzaba yandi ke diaka ya moyo ve. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, adieu Nadège Mafwila. Beno fweti kuzaba nzutu ya mvumbi ya kulumukaka déjà kuna, bampangi na munu, na Nsoyo. Konso diambu ya ke vwandaka na ntangu na yau, beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Adieu Papa Kisengwa Ndombolozi. Beno nyonso zabaka Papa Kisengwa Ndombolozi, bampangi na munu, beno fweti kuzaba yandi ke diaka ya moyo ve. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, adieu mama pasteur Menayame Mabiala ya église Rema to ya Rema Church. Beto me présenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Adieu Nisha Lumbu, bampangi na munu ya bavanda bokidila aéroport ya Lufu to mwana ya Roma. Beno fweti kuzaba bubu yayi kilumbu ya vendredi 14 juin 2024, veillée mortuaire ke salama na salle polyvalente Rose na avenue Mopulu numéro 1 na commune ya Ngaba kuna na Kinshasa na ola ya 21h30. Pe kilumbu ya samedi ke vwanda le 15 juin 2024, bampangi na munu, kilumbu ya mbazi yawu nzutu ya mvumbi ya ke bima na morgue ya clinique universitaire kuna na Kinshasa na campus. Pe ba ke kwenda kuzika nzutu ya mvumbi na cimetière ya Kimberley. Bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, nanga yawu bansangu ya mafwa mu natilaka beno. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, mayangi mena kwa bavelele mu mitima, kadi bawu si bamona Nzambi. Diambu nyonso ke na ntangu na bampangi na munu, muntu na muntu ke na kilumbu na yandi ke kufwa. Na nyonso beto me vutula kaka fundu na matondo na Tata Nzambi muna kayengele ntinu Sebaoti. Bampangi na munu, beto na kukabula kiadi na bampangi ya ba me fwila. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, ya me kati kutanga communiqué ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo meno zongo Papi Mavuzi na France na Paris, kana Nzambi ke zona munu na beno, beto kutana kilumbu ya mbazi. Bye bye.